E comision instala pa Minister di Enseñansa Michelle Hooyboer-Winklaar pa evalua y bin cu solucion y sugerencianan pa e transicion exitoso di alumnonan cu a slaag di MAVO y ta drentando HAVO, a reuni recientemente pa asina dialoga riba con e proceso lo cuminsa cana e aña aki caba. Na final di e encuentro, e docentenan a expresa cu e forma aki di trata cu e asunto asina aki ta uno hopi aprecia. Partidonan a keda satisfecho cu e proceso y ta haya cu esaki ta un prome paso pa establece un forma di comunicacion pa otro topiconan tambe. Atende e concepto di Summer School, cu lo keda implementa e aña aki ainda na Colegio Urbano y Colegio San Nicolas, y e concepto diferente cu ta integra den prome trimestre di aña escolar 2014-2015, cu Colegio San Nicolas lo introduci. Anto, ta e momento cu tur ta sinta hunto y ta amplia y desaroya diferente vision, kico ta falta, con nos por atende cune pa yega na un miho solucion. Y mi tin cu bisa, e oportunidad cu e gobierno actual a bin cune pa atende cu e asunto aki, sigur sigur lo tin su beneficio pa tur muchanan di MAVO 4, cu slaag y drenta HAVO, sea na Colegio Urbano of Colegio San Nicolas. Segun mi, tin basta cos a wordo aclara y segun mi, ami tin impresion y sentimento di cu tin hopi mas comprension pa e proyecto aki, m'a sinti disponibilidad di nan parti ora cu e explicacion y nan tambe ta mira, segun mi, toch importancia di un accion asina. E un accion m'a bisa nan tambe no ta pa pest e alumnonan, e ta gewoon just pa nos yuda nan tambe. Anto si nos grandinan, nos educadornan straal e pensamento aki uit cerca nan, nan ta como nan ta mucho nan inteligente, nan sa cu nan tin cu haci un extra esfuerso y ami lo aprecia si nan bin masoro cu goodwill grandi, anto nan purba di saca lo maximo for di dje. Ademas, a discuti e situacion real, esta cu e eindtermen di MAVO 4, cu no ta sluit aan manera mester ta cu e eindtermen di HAVO 3 pa facilita e transicion di alumno cu ta bay di MAVO 4 pa HAVO 4. Colegio Urbano ta introduci e concepto di Summer School, unda cu alumnonan cu a caba na MAVO cu un promedio final mas abou cu un 8 mester atende 2 siman di opstapcursus pa diferente materia. Esaki ta bira 2 siman pa e alumno tambe ser conoci cu e forma di traha na Colegio Urbano y ta prepara pa e cuminsamento di aña escolar nobo. Mi ta haya e encuentro aki hopi positivo, dor cu tin hopi pregunta rond di summer school. Ta algo nobo, ta algo cu nos no conoce antes. Y claro cu bo tin voor en tegen, tur hende tin su opinion con e lo mester bay, con e mester implementa y cuanto vak lo bo tin cu pone den un summer school asina y cuanto tempo. Pero nos ta aki positivo cu MAVO y HAVO school por bin hunto, sinta na mesa y hak de knoop door y cuminsa un caminda, cuminsa un caminda. Anto, por ta experiencia aki tambe siña nos tambe con pa drecha y mehora. Dus critica tin semper, pero bo tin cu cuminsa un caminda y pa nos por tin solucion positivo pa nos alumnonan, so e alumno ta central. No e docente, no e mayor, pero e alumno. Esey pa nos ta importante. Durante e presentacion di docente di MAVO, a sali na cla cu e alumno di MAVO no ta juist e problema, pero tin hopi otro factor cu mester traha riba nan pa prepara e alumno miho pa drenta HAVO start klaar. Si analisa cu 60% di studiantenan cu caba scol basico ta bay MAVO, 20% ta bay HAVO y 20% ta bay EPB, esaki no ta un situacion balansa y mester busca un miho balansa. Un conclusion importante cu a sali durante e reunion tabata cu MAVO decanonan a expresa cu mayoria di studiantenan mes ta mira e importancia y beneficio di Summer School.